maʻu tokotaha ni, lolotonga ʻene moʻui ʻi lalo ni. Ke fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae ʻumaʻā foki homau kaungāmeʻa, mo e kau māʻoniʻoni ʻia Kilisto Sēsū. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole ni. Tali fiefia siʻomau tokotaha ni ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fefakanonganongaʻaki ʻa e loto maʻu ʻemau tui. Kae ʻoua kuo mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisto ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Tauange ke taki koe, Helena Halaevalu Tuʻitavuki, ʻe he kau ʻāngelo ki Palataisi. Pea ke fakafetaulaki mai kiate koe ʻa e kau maletile, ʻo taki koe ki he kolo tapu, ki he Selusalema foʻou mo taʻengata. Siva pē ʻetau fakamāvae pea teuteu ai pē ʻetau fononga.